Héd mazi Jaber asé. Íballa ekká de aññí fura duniyar mazé bisar saidde. Héd mazir babar nam óilde Abul Hacim. Toi aññí mane ki híbar ottasar sóijjo gorí nofaridde. Añáre raitiya góliyoré mane rep goré, zulum goré. E ottasar sóijjo gorí nofarí aññí CIC mazé bisar dilam. Ar mane mazi séppa CIC mazé bisar nogoré, fulicor mazé bisar dilam, fulice tó mane bisar nogoré. Kiyólla hoilé mane te maziré yián nái. Toi aññí ar sóijjo gorí nofarí, añáttu hoiteyó mane corom lage. Eggúa maiyafua manúic, iín hoiteyó beci corom lage. Ar aññí maiyafua manúic norom sis. Toi ebong maincé fúnibo bóliyó mane ki gorí, mati goré, uzuk di nofarí. Toi fura duniyaré aññí héd mazi Jaber bisargán goríbo bóliyoré aññí fura duniyaré aññí héd mazi Jaber bisargán di. Aññí fura duniyai aññí hotágún mane fúniyoré añár bisargán goríbo bóli hoi aññí acá gorí. Ar onora zodi añár hotágún fúniyoré zodi fura duniyai añár hotágún fúniyoré zodi bisargán goródde tákile aññí beci beci añár dilgán ettán óibo. Ar zodi onora bisargán zodi añár bisargán nogorídde tákile añáttu mane ki mora bade honó zu notáibo. Toi aññí sóijjo gorí nofarí, fura duniyaré bisargán didde. Héd mazi Jaberor bisargán goríbo bóli hoi acá gorí. Onora añár hotágún fúniyoré añár bisargán goríbolla. Onora fúniyoré goríbo bóli hoi acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kempor mazé ze maiyafua niki hotágán tuildé, e héd maziye endilla zulum goródde, ite hái manúcor fua né niki omancór fua? Endilla zulum goródde e maiyafuaré. Hókkanóre súri ók, dó ók, dár gorí ene, dárái ene rakíba. Ite dorozattú góli bicór mazé ekku ekku hollóba siri félaiba. Hollóba siri, baade hollóba dó loi ene, fulicor ofisot aññí tará hári félai, añáre gul diyé.